Sabab nyang peugah hanjeuet jak pih hana lam kitab cit. Bak pikir-pikir lé teungku nyan. Bak pikir-pikir, watèe jak gasien, watèe woe gasien, hana jak lé. Dan hana teumé cit. Cuman walaupun hana lam kitab, sang yoh-yoh ngon lam kitab, itu pun dan peugah hana mungkin cit. Tapi nyang peugah-peugah yoh-yoh dah kan mungkin. Tapi beda dayang ngon kitab tu, biasa buka-buka buku bisa jadi na. Bismillahirrahmanirrahim. Peue jeuet tajak umrah? Jeuet tajak umrah. Hana teutimpan, hana teutimpan. Hana teutimpan. Na gurèe, na gurèe-gurèe nyang peugah lagèe teubuka. Jadi, kalau geudaftar haji atau kalau geujak haji, hanjeuet geujak umrah ilèe. Pakon? Sabab meunyoe geujak umrah, dua umrah gasien tu, maka bunoe, ka geujak, hana ngon geujak haji. Haji ka geujak haji. Ha? Haji ka, haji jok bunoe. Ka geujak u Arab, kan ka trok bak teumpat haji kan. Teumpat haji. Ka trok bak teumpat haji. Wah geujak umrah hana péng lé kan. Salah satu alasan lé gurèe-gurèe nyang peugah hanjeuet jak umrah ilèe, nyoe teugoe gasien tu. Cuma nyoe teugoe tamah kaya pun salah. Ha? Maksud, tapi meunyoe menurut Abi, berbeda ngon gurèe nyang peugah nyan. Meunyoe menurut Abi, ada jadi péng leupah umrah. Ya, aju umrah, hana mungkin jak ngon Abi, umrah tu aju. Hana mungkin jak ngon Abi. Hana, jak aju umrah, pakon. Jadi mandum nyan rindu keu Ka'bah, rindu keu Nabi, ka meunan. Ya, dan mungkin jak haji, mungkin ka daftar jinoe 30 tahun kalau Aceh. Daftar tunggu Aceh, 30 thôn. Ya, nanggroe laén, Batam 25 thôn, kan hana ramé ureueng. Jadi, sementara kita pingin, mandum pingin kan. Meunyoe Abi peugah-peugah bak ureueng, bak jamaah, bak majelis-majelis, nyoe sép péng umrah, jak umrah jih. Cuma watèe neuwoe inan, nyoe na péng droe, daftar haji. Di hana, ka keumadang umrah nyan. Artinya, kedua-dua boh nyan berdasarkan firman Allah, "Bismillahirrahmanirrahim, wa atimmul hajja wal umrata lillah." Ya, kerjakanlah dengan sempurna haji dan umrah. Itu makna. Berarti masing-masing wajib. Haji wajib keudroe, umrah wajib keudroe. Bagi ureueng nyang jak haji, ngon jak haji jeuet umrah. Karena dia udah ke sana. Tapi bagi ureueng jak umrah, cuma umrah mantong nyang jeuet peubuet, karena mikatnya beda. Mikat haji hanya terbatas 2 bulan 10 malam. Kemudian, nah, jadi maka timbullah silang pendapat. Lagèe nyan, tapi menurut Abi, sép péng umrah jak aju umrah. Artinya tuboh nyoe hana apôn lé ngon Ka'bah, hana apôn ngon Nabi. Itu di dua ke kaya daftar haji. Nyoe teugoe dan umrah meuninggai keu, artinya tuboh nyoe hana jih apôn lé bak Aceh. Bak Aceh nyoe pun kan. Jadi meunyoe meuninggai, karena gobnyan ka dianggap ureueng kaya, kaya ka ditrok u Mekah, ka meunan. Tahu-tahu teugoe ka gasien, hana daftar haji. Nyan berarti tinggai pike dibatalkan haji keu gobnyan lé ahli waris. Karena dia udah pernah wajib. Ya, batal haji hana le lagèe bayeue haji. Nyang bayeue haji lam laju 25 juta. Cuma nyang batal haji sép 15 juta. Cuman hana pai 15 juta ka batal haji ya. Ya, meunan peugah. Jadi solusinya ada. Nyan menurut ulôn tuan dan ka lôn peugah-peugah bak jamaah lagèe nyan. Ya, nyan ban teungku. Nah, cuman meunyoe lagèe haba tapeugah, miseue na gurèe nyang peugah lagèe jih, meunyoe yakin jih, bèk tajak. Hana masalah. Meunyoe Abi sarankan jak. Apalagi ka glah haji kecil, karena umrah nyan disebut haji kecil. Ya, ya lagèe nyan. Artinya hana lam uraian kitab. Matan kitab hana uraian nyang terperinci. Sabab nyang peugah hanjeuet jak pih hana lam kitab cit. Pike-pike lé teungku nyan. Kan pike-pike, watèe jak gasien, watèe woe gasien, hana jak lé. Kan hana teumé cit. Cuman walaupun hana lam kitab, sang jiôh-jiôh ngon ata lam kitab, itu pun dan peugah hana mungkin cit. Tapi nyang peugah-peugah jiôh-jiôh dah kan hana mungkin. Tapi beda dayang lam kitab tu biasa.